Iaith gwaith. Dathlu 20 mlynedd o'r logo yma yn helpu pobl i ddefnyddio eu Cymraeg. Iaith gwaith. Adre fyddai'n barod i ymlacio. Dwi'n ôl o fywyd arall sy'n fy mwydro. Mae mhen i mewn dau le, di rhwyg o'r hwn fy mhentref ac dre. Pan welwch y symbol yma, cofiwch ddefnyddio eich Cymraeg. Sŵn y clychau gfarwydd yn agosau. Ma'n wir